Tumi Dhansiri along Tuliram Ronghang kaningje, nangliphan nangpherere pusi kipu. Lasi labangso aputhak nangli pilo sarpo-ikji? O, neli ta padap si kacharjulong. Tuliram Ronghang kehai kipu putang. Ei, mai kase pethetha pusi pu. Neli la Manipur asor aphan, mane Manipur asor aphan pale la Sipson Hanse aphan arokom lo. Lapen neliphan ne, J I Kathar aphan neke pherere pusi pu. Neke J I Kathar aphan ta pherere, Sipson Hanse aphan ta pherere, jok aphan ta pherere pusi pu. Jok aphan pu Bangali, itum Karbi a-leader atum aphan abang pherere. Lasi neli kamatha ke lapulo, je kaphere nangji akam ta ave, muthe non itum kipu kangtung ke, ahoklo, Tuliram Ronghang neliphan nangpherere. Neli ning oi-e. Sipson Hanse aphan ta pherere. APHLC a-leader atum aphan ta pherere. Neli ning oi-e. Seta ning ke-oi abang ke, ning ke-oi lapen kaheno abang ke, ning ke-oi chot kali, Karbi arat aphan kaheno dak, Karbi Anglong aphan kaheno dak abang ke, la Tuliram Ronghang abang ke, Muna Chauhan aphan pherepik, lapen ke Bongo Sena aphan pherepik, lapen Bihar Sena aphan pherepik, lapen ke RSS aphan pherepik, lahelo ye, lahelo kechokche lake. Lake chokche abang ke, lake nelitum abang ke, nelitum personally ke thangta ale akam ave. Seta Karbi Anglong aphan ke, kechokche kahenolo lake. Kapherere ke. Netum APHLC neli abang ke, Muna Chauhan aphan ta phererelo. Bongo Sena aphan ta phererelo. Bihar Sena aphan ta phererelo. RSS aphan ta phererelo. La Karbi Anglong, lapen Karbi arat, lapen Inglong arat, Ohomia, la Khilonjia Ohomia, Adivasi atum aphan ke kapejok nangji alongle lapen akhei kapejok nangji pu abang ke nelitum abang ke phererelo. Tuliram ason kalilo netum abang ke. Lahelo alam abang ke. Choro lo, sir.